Mông anai Jrai New Free alum bơni abih bang met wa, ƀing ƀôn sang khăp ing hăng dŏ anih ta jĕ. Anŭn kơmơi dŏ anih ta čar tač rơngiao met wa. Lŏm ta kơmơi ƀuh kơsem dlăng laih kơ tơlơi rŭng kơ ană ƀôn sang, laih lŏm ta kơ tơlơi mčŭt tơdruă. Yua kơ biă mơ̆ng tơlơi mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă, laih tơbiă mơ̆ng tơlơi bruă mă grŏp hrơi mông. Anŭn hrơi anai lĕ dŏ jing hmâo tlâo črăn, mơi kiăng mơtă mơtăn tơlơi ră ruai. Lĕ kơ mơnuih ƀôn sang Đêga ta, wơ̆t truh pơ Mi laih, ƀôdah Canada, ƀôdah anih lŏn čar tơpơngư. Anŭn tơlơi anai lĕ lu mơnuih hmư̆ tơ Yuan plư lĕ đa ta lĕ hmư̆ pơčŭt anai, ƀôdah hmư̆ plư dih. Anŭn blung hlâo ayŏng adơi ƀôn sang, abih bang bruă hlâo tơ ih, hmư̆ kơmơi lĕ ruai brơi ih ta pơñen, abih bang bruă tơlơi hơdip tơ ih, ayŏng adơi ƀôn sang ah. Yua dah ta hơdip lăn, ƀu hmâo pô hlơi ôh plư kơ ta. Yua hơget kâo kiăng lĕ tơ anŭn. Ta rĭm čô đa, đa ơi, đa yă, đa ama arăng laih, đa miêt arăng laih, đa ayŏng arăng laih, đa ană arăng laih, đa čô arăng laih. Anai ta thâo hluh abih bang, ƀu hmâo pô hlơi ôh plư ta. Anŭn kâo ƀuh ayŏng adơi ta mơ̆ dŏ čar tač rơngiao Canada, ñu hmâo pơhil nač, pơƀuh pơñik tơrê kơ bruă ngă đĭ čar, đa lĕ bruă ƀlŏr, đa lĕ bruă ƀu thâo gum gôp. Lŏm ta yơh. Tơlơi anŭn tui tơ mơi kơsem dlăng ayŏng adơi ƀôn sang kơt tŭ yua kơ ta. Tơdah ta pơmưč dăng ta pô, pơlĕ dăng ta pô. Kiăng đa kơ ƀuh tơlơi hơdip ană ƀôn sang ta. Met wa. Bruă ta ƀu ngă ôh, arăng ƀuah ta, ñu hil yơh. Kiăng đa ta pơmĭn tơdah arăng ƀuah ta yua bruă hơget ta ƀu ngă arăng ƀuah ta anŭn. Ta khŏm ngă. Anai hmâo ôh hil hĭ. Tơpă năng ñik ñak hĭ yơh. Mơsĕ anŭn mơ̆ kơ bruă lŏn čar ayŏng adơi met wa ah. Kơ tơlơi tông klôm abih bang ană čar kơmar ta đuaĭ. Ƀu hmâo pơlĕ pô hlơi plư kơ ta ôh. Tơlơi pơhiăp. Tơlơi pơhiăp ngă lĕ ngă. Yua tơ anŭn yơh kơ tơlơi anai lĕ, ră ruai đa lĕ bruă anai ƀiă kiăng yơh, đa lĕ bruă anai ƀiă jing yơh. Tơlơi anŭn tơlơi phiăn kơ arăng pơhiăp. Tơdah ih ƀu ngă hiư̆m ñu thâo jing, ih ngă mơ̆. Anŭn yơh tơlơi tông klôm anai lĕ mrô sa, mơi čang čih čang ayŏng adơi ƀôn sang Canada, Phần Lan, New Zealand, Úc, Thụy Điển, laih dơ̆ng Mi, lu tơlơi wang kŏn. Brơi ta pơñen kơ abih bang bruă hơget ta ka ƀu dưi ngă ôh. Yua kơ ană ƀôn sang ñu ƀuah, ñu lĕ kơ ta ƀu hmâo soh ôh. Yua hơget lĕ? Ană ƀôn sang ta tŭ čŏk hia lĕ. Ană ƀôn sang ta tŭ ur nap, ană ƀôn sang ta tŭ kơwưh. Anai kơ ta. Kơ ta hiư̆m pă ta, ta pơdơ̆ng pơñik hĭ dăng ta pô, pơkah dăng ta pô, tŭ ai dăng ta pô. Anŭn tơlơi tŭ ai, pơdơ̆ng pơkah tơlơi pơhiăp ta ră abih bang mơ̆ tơlơi hiăp mơ̆ ñu hmâo tơlơi gum gôp. Anăm pơmĭn ôh lĕ tơlơi hiăp lĕ hmâo gum gôp hmâo, tơlơi hiăp hmâo gum gôp, mơsĕ djuh met wa. Tơdah hơbĕ djuh đơi, ană sơi ñu thâo să ôh. Ñu lu tơlŏ. Ih tŏt nao ƀơi pơƀut hĭ ñu. Laih sơi ih ñu să yơh. Bruă lŏn čar hmâo pha ria ôh. Tơlơi pơhiăp ƀu hmâo soh ôh. Tơlơi čuh lum, tơlơi mthưr, ta khŏm sa ai. Bruă hơget ta ngă lĕ ta bơni yơh, bruă hơget ka ta ka ƀu dưi ngă ôh. Anŭn ta khŏm ngă. Anŭn anai mơi dŏ anih čih tơlơi anai, mơi hmâo pơdơi hrơi mông ôh, mơi mơđung tơlơi yit lê ruă ruê, mơdah brơi kơ tơlơi rŭng răng ană ƀôn sang. Mơdah brơi kơ ayŏng adơi ƀôn sang ta pơkah tơdruă. Pơdah brơi kơ ană tring plơi pla tơ čŏk hia. Anŭn mơi pơdah abih bang. Yuan pia cung cấp thông tin hàng ngày, grăp hrơi mông yơh. Pơ kơ ta pô, mơi mơdah laih. Pơ ta pô kơ ta ngă gum gôp. Pơ ta gum gôp laih kơ ta nao. Ta nao ƀơi ƀôn hơgŭm. Ta nao kiăng ƀôn hơgŭm kơ ta pơdah yơh, kơ tơlơi arăng mă lŏn ala, tơlơi arăng mdjai kơ ta. Bruă hlâo dih, bruă hlâo. Lu ayŏng adơi ta lĕ ƀuh. Ta anăm ngă ta. Bruă mơi nao sui yơh kiăng yơh. Bruă sui lĕ hlâo lĕ hlâo, bruă anai lĕ bruă anai. Tơdah ơi yă ta đưm đă ră hlâo wơ̆t kơ ta pô ră anai kar kaĭ mơ̆n. Ta lĕ ƀu sơi mơi huă lĕ, mă mơ̆ng 2021 dih mơi huă ih sơi. Hơnai ƀu kiăng huă djơ̆ mơ̆. Mơ̆ 2001 dih, ñu ngă tŭp anŭn ñu. Rơnŭk ơi khua Việt Nam ñu ngă tŭp anŭn ñu. Pơ ta dơ̆ng anai ngă dơ̆ng, tŭp anŭn ngă dơ̆ng, kơtlưn kơ anŭn dơ̆ng. Anŭn kah met wa. Anai kâo hmư̆ ruă ruê lĕ pô dih, lu kâo pơhiăp tơña ayŏng adơi met wa, ană tring plơi pla, đa lĕ ƀuh ta mơ̆ng ngă đăp djai ană plơi pla. Hiư̆m pă met wa, tơlơi mơdjai ană ƀôn sang. Kâo ka ƀu thâo hluh ôh, tơ ih lĕ, ta mơdjai djai ană ƀôn sang. Hă anai ƀu djơ̆ yua ih ngă anai ôh, ană ƀôn sang ih djai met wa ah. 2001 truh anai wĕ, ih lĕ yua ană ƀôn sang ta ur krao. Ta djai kơnap. Pơmă mơ̆ng thun 75 dih, ơi yă ta djai mơtŏk mơtŏl anŭn hlơi ngă anŭn. Ră anai ta djai laih. Anŭn ră anai ta tui tơ ĕp glaĭ tơlơi hơdip kơ ta met wa. Mơdah glaĭ tơlơi hơdip kơ ta. Kiăng rŭ glaĭ đĭ dơ̆ng. Tăm hrơi tăm brơi blan tăm dih ta djai laih, mơ̆ng thun 75. Rơnŭk Thiệu rơnŭk Bảo Đại hlâo dih ta djai laih. Truh cộng sản anai ta djai laih. Anŭn anai thun blan anai lĕ ta ngă wĕ. Ƀu djơ̆ ôh lĕ yua kơ ta ngă anai yơh, ta djai. Ƀu djơ̆ yua ta đaŏ anai ôh, ta djai hmâo. Djai djai sui laih. Hă anai ta kiăng tơgŭ đĭ kơ tơlơi rơhơi anai. Ta anăm kah phung, abih bang bruă anăm pơčut. Pô dih ngă, pô dih ngă, mơ̆ng pô dih ngă, anŭn kah tơpul kơ sač ia anŭn. Čô sač bơngŏ, čô sač pơtlôn. Anŭn kah ñu thu ia ta hmâo akan yơh. Pô tơ, pô dih arăng, pô dih mơ̆n ngă lui ƀing ngă djai ană ƀôn sang. Ih ƀuh yơh. Pô dih arăng ngă, mơ̆n ngă lui ƀing ngă djai ană ƀôn sang. Tui kâo ƀuh met wa ah. Anŭn ƀing ƀu ngă anŭn yơh, ƀing khă anŭn yơh, ƀing ñu anŭn ƀu djai ană ƀôn sang. Anŭn kâo hmâo tŭ sa čô ngă hmua sa čô dŏ sang. Samơ̆ sa čô dŏ sang anŭn ƀuh kâo ƀu kiăng nao jĭ ôh. Samơ̆ ñu lĕ ñu hmâo pơdai, hmâo kơtor anŭn yơh. Ƀu ƀă ôh. Pô anai čik rŏk dih anŭn ƀu hmua dih pô anŭn kơ hmâo kơtor mơ̆n. Mơsĕ bruă anai kar kaĭ. Nao, ngă mơdah. Ta anăm pơgăn, anăm pơkah phung, anăm tŭ ai ană ƀôn sang ta. Yua ră anai ană ƀôn sang ta ñu djai laih. Anăm pơmĭn ôh ană ƀôn sang Dêga dŏ hơdip met wa hmâo ôh djai laih. Yua či ƀai mơi mă, mơi kiăng lĕ ană ƀôn sang ta ñu djai laih. Brơi ih lăng wĕ. Čar kơmar grăp hrơi. Yuan mă lŏn ala. Grăp mông, ană čar kơmar, dŏ ih bruă čar anai, anai čar dih, Yuan sĭ. Ih ƀuh, sĭ plơi dih, sĭ plơi anai. Ta dŏ huĭ, ta dŏ pơ Mi laih ta. Dŏ Canada laih ta. Ta dŏ ƀuh mơ̆, anăm ngă, anăm pơdah, pơdjai ană ƀôn sang. Ih ƀuh yơh. Ta djai mơ̆ng ta đưm laih tŭ lĕ djai dơ̆ng mơ̆n. Ta đaŏ mơ̆ng ta đưm laih tŭ tui ĕp lĕ đaŏ dơ̆ng mơ̆n. Hiư̆m pă lĕ. Anai kâo mơ̆ ruai ayŏng adơi ƀôn sang, brơi ih thâo klă thâo ƀuh pơñen. Tơlơi đaŏ, ƀu djơ̆ tơlơi đaŏ dŏ pơ Mi, tơlơi đaŏ dŏ pơ Thái, tơlơi đaŏ dŏ Canada, tơlơi đaŏ. Tơlơi đaŏ dŏ mơ̆ng ih, mă mơ̆ng hrơi blan ih tŭ tơlơi iâu laĭ anŭn. Ayŏng adơi ah. Anŭn ih hmâo tơlơi đaŏ yơh. Pơ ih hmâo laih tơlơi đaŏ hơget ih ngă. Kơnơ̆ng ih ngă tui. Ih či tlaih yơh. Hơget ñu tui mơ̆n anŭn ƀă. Anŭn yơh tơlơi đaŏ ră anai ta ƀuh lu mơnuih lợi dụng kơ tơlơi đaŏ. Hă anai lĕ ƀuh kâo ĕp kiăng tự do tôn giáo. Nao pơ Mi kiăng tự do tôn giáo mơ̆n. Rai pơ Thái kiăng tự do tôn giáo mơ̆n. Tôn giáo ta hmâo laih. Ră anai lĕ ta kiăng tui ĕp tơlơi khăp. Tơlơi khăp ƀai ñu kơbiă, tơlơi khăp lĕ ñu tơbiă mơ̆ng kơ ta pô. Hă anai lĕ ta ĕp tơlơi anŭn, ih hmâo tơlơi đaŏ, ih ngă tui. Anŭn yơh ih hmâo tơlơi khăp yơh. Tơdah ih tơlơi đaŏ ih, ih lĕ ih ƀu hmâo ngă tui ôh anŭn, ih hmâo tơlơi khăp ih ƀu dưi ngă bruă đĭ čar. Ih kăn dưi nao pơ anăp ih lơi. Yua mơsĕ anŭn yơh Jrai New Free anai lĕ mơdah mơtă mơtăn kơ ayŏng adơi ƀôn sang Dêga ta. Mrô sa ta lui hĭ abih bang tơlơi tơnač, tơlơi bruă ƀuah, tơlơi pơkah phung, tơlơi hil nač, tơlơi pơčut tơdruă. Lui bĕ. Ră anai Ơi Adai pă Ơi Adai dŏ. Anai ñu met wa ayŏng adơi ƀôn sang ta thâo. Đa lĕ ñu dŏ pơ čư̆, đa lĕ dŏ pơ Mi Ơi Adai. Đa dŏ pơ Thái Ơi Adai. Ƀu djơ̆ mơi ƀu thâo, mơi thâo tơlơi pơmĭn tơ ih, ayŏng adơi ƀôn sang. Yua hơget lĕ. Ană ƀôn sang Dêga anai anai lu lĕ lu mŭt akŏ Yuan plư laih. Yua anŭn ñu črâo tơlơi đaŏ ngŏ yŭ anŭn yơh. Anŭn anai lĕ abih bang bruă kơnơ̆ng ta ngă tui, hiư̆m ta ngă tui, ngă tui lĕ ta kăm pŭ tơdruă khăp ih, khăp kơ ih pô. Khăp kơ arăng mơsĕ ih khăp ih pô, ƀu yơh. Hiư̆m pă tơlơi khăp, mă ih hmâo tơlơi khăp anai yơh, mơsĕ ih khăp ih pô anai yơh, mơ̆ng anŭn ih thâo gum gôp. Mơ̆ng anŭn ih thâo pơlir, mơ̆ng anŭn ih djru kơ bruă ƀôn sang ih dŏ čŏk hia. Mơ̆ng anŭn yơh, hmâo kông ngăn, nao nŏp, pă anih pô phat kơđi. Anŭn yơh răm krăng ană ƀôn sang ta met wa. Samơ̆ ră anai kâo mơi ƀu thâo lu kơ bruă anai, ayŏng adơi ƀôn sang ta pơhiăp. Bruă Dega ta sui laih kiăng laih, mă thŭn 2001. Wia mơ̆ thâo mơit abih yơh hră. Ta tơgơ̆n yơh. Ơi mơ̆ tuăt kiăng yơh hră mơit yơh. Ta tơgơ̆n yơh, ih hmư̆ lĕ ƀơh. Găl mơ̆. Wia mơ̆ thâo kơ bruă mơi, wia mơ̆ thâo kơ djai laih. Bruă kơ tơpă anŭn yơh kơ. Ta ngă dơ̆ng, ăt bruă lŏn čar anai dơ̆ng mơ̆. Kơ bruă ơi mơ̆ tuăt. Kơ nŏp laih hră kơ kiăng laih bruă kơ tơpă anŭn. Ta dơ̆ng ngă bĕ. Bruă anŭn dơ̆ng mơ̆ ta ngă. Tŏ hơdip nanao, ƀu hmư̆ djai ôh. Anŭn ta čang. Anai lĕ pô lĕ ta nao tơgơ̆n kơ arăng. Ƀuh arăng nao ta ôt kơ arăng lĕ. Ƀu nao čong ôh hma ta, nao čong kơ hma arăng. Ƀuh yơh. Ƀu khăp kơ ană ƀiă ta pô, nao khăp kơ ană ƀiă arăng. Ƀu wai ôh bơnai ta pô, nao wai bơnai arăng, djơ̆ mơ̆. Tui anŭn yơh, ayŏng adơi ƀôn sang. Abih bang bruă hơdră. Kơ mơi mơtă mơtăn anai. Tơlơi đaŏ mơ̆ng ta, ƀu djơ̆ tơlơi đaŏ dŏ Mi dŏ Prang ôh. Ră anai kơ mơi mơtă mơtăn brơi ayŏng adơi ƀôn sang anăm jrôk jơlan lĕ luh kơ Yuan plư ih ôh. Anăm lĕ kơ mơi nao tôn nhân quyền, tôn giáo hmâo ôh. Tôn giáo ta hmâo laih, ră anai ta ĕp gum gôp dăng ayŏng adơi ƀôn sang ta pô, kiăng djru ană plơi pla ta anai. Nhân quyền pơ Việt Nam hơnai ƀu djơ̆ nhân quyền ñu brơi áp dụng kơ người, ană ƀôn sang Dega ta ôh. Nhân quyền Đảng Cộng sản Việt Nam lĕ về Đảng. Nhân quyền ở trong nội bộ của ñu pô đôč, trong ƀing công chức nhà nước, nhân quyền nhà nước đôč, ƀu djơ̆ nhân quyền của người dân ôh. Anŭn tơlơi anai lĕ ta ƀu kiăng tơ ñu tŭ ƀĭt ta ôh, abih bang bruă ta gôp. Ta đaŏ laih, abih bang ta hmâo đaŏ laih. Ta ngă tui. Ngă tui kah ta hmâo tơlơi gum gôp. Hmâo gum gôp kah ta thâo djru kơ bruă ƀôn sang. Anai kâo hmư̆ lĕ pô hiăp pô dih lĕ, pô dih lah, pô dih lĕ, pô dih lĕ. Hiăp plư ană ƀôn sang, pơdjai ană ƀôn sang. Pô hlơi lĕ ƀu ngă anŭn pô anŭn ñu mơ̆n. Tơpul sa boh dêh ih thâo yơh. Dêh ƀai thâo đuaĭ anŭn, dêh anŭn tơ yap dêh hơdip. Dêh thâo djru mơnuih. Dêh ƀai guah tlam anŭn ƀu đuaĭ anŭn, dêh kơ brŭ, dêh kơ răm anŭn tŭ wa. Mơnuih ta mơsĕ mơ̆n. Pô ƀai huĭ kơ djai anŭn, ñu anŭn djai yơh, ih anăm tui ôh. Pô ƀai ñu thâo mơthưr. Pô ƀai ñu thâo nao ur krao. Pô ƀai ñu thâo kwưh. Pô anŭn yơh ñu dŏ hơdip. Pô anŭn ană ƀôn sang, či ruah ñu ngă khua čơrơi tê. Anŭn mơ̆n ƀă. Anŭn kâo khăp pap abih bang met wa, ih ƀôn sang khăp ing ah, Jrai New Free. Jưh. Sĭt nik kơ mơi ruă ruê, ka ƀu tŭm num, ƀôdah ka ƀu djơ̆ ôh, rơkâo ih kơsem glaĭ, laih kah ka ƀu djơ̆, ka ƀu tŭm num, rơkâo ih bình luận pơgô̆. Laih dơ̆ng, hmâo mơnit mông, ih thâo Facebook mơi, tui kâo, lĕ ih kiăng tơña, laih dơ̆ng hiăp glaĭ. Kâo hmâo mơnit mông lĕ glaĭ. Laih dơ̆ng lu mơnuih tơdah ih kiăng ƀuh, tơlơi thâo, tơlơi pă, tơlơi đaŏ, ƀôdah tơlơi bruă lŏn čar, ƀôdah pô dih pô anai, tơdah ƀing ih tơña arăng ka ƀu găl, ka ƀu djơ̆ ôh, tơña kơ mơi, mơi hmâo mơnit mông lĕ glaĭ ih, ayŏng ƀôn sang khăp ih. Bơni abih bang met wa khăp ih.